Muhammadiyah dan sahabat seperjuangan dari Universiti Malaya. Apa khabar semua? Sihat? Baik, Alhamdulillah. Baik, sebelum kita mulakan forum pada pagi ini, saya ingin menjemput para panel untuk sama-sama saya di hadapan ini. Baik, yang pertama sekali, saya menjemput saudara Isna Marzuki serta Aji. Mana? Okey. Okey, yang kedua sahabat seperjuangan saya, saudari Azra Afrika. Baik. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala kerana diberikan kesempatan bersama-sama kita berkumpul dan menghadiri forum pada pagi ini untuk membincangkan satu topik yang saya kira cukup menarik dan cukup signifikan dengan dunia yang penuh dengan cabaran hari ini. Baiklah, sebelum kita buka diskusi forum pada pagi ini, eloklah terlebih dahulu kiranya kita berkenalan dengan para panel kita di hadapan ini. Baik, di hadapan saya, di hadapan sini, di sebelah kiri sana, Saudara Isna Marzuki serta Aziz merupakan pelajar tahun 4 Fakulti Pendidikan Islam Universiti Muhammadiyah. Berikan tepukan yang gemuruh kepada dia. Okay. Baik, di sebelah kiri saya pula, sahabat seperjuangan saya sendiri, Saudari Azra Afrika binti Muhammad Hai, merupakan pelajar pengurusan biologi dan Dinas Sains Gunaan dengan Pendidikan Islam Universiti Malaya. Okay, baik. Hadirin sekalian, tajuk yang diberikan pada pagi ini, boleh buka slide yang pertama. Okay, baik. Tajuk yang diberikan pada pagi ini, seperti yang tertera di slide yang pertama ini, Quality Education as a Pillar of SDG. Jadi hadirin sekalian, pendidikan berkualiti merupakan asas yang sangat penting dalam mencapai tujuan pembangunan mampan atau SDG yang kita bicarakan pada hari ini. Dan di tengah dunia yang penuh tantangan dan tribulasi ini, seperti masalah kesihatan, perubahan iklim, masalah ekonomi, ketidaksetaraan sosial dan berbagai lagi, pendidikan berkualiti lah yang menjadi kunci untuk mempersiapkan generasi hari ini dan juga generasi yang akan datang dalam menghadapi cabaran-cabaran yang saya sebutkan sebentar tadi. Jadi di sini kita dapat lihat betapa besarnya, betapa pentingnya peranan pendidikan berkualiti untuk mencapai SDG itu sendiri. Jadi tanpa melengahkan masa, kita buka tirai diskusi forum kita pada pagi ini dengan soalan pertama yang akan saya ajukan kepada panel kita, Saudara Isna dari UMY. Baiklah, Saudara Isna, kita maklum bahawa pendidikan berkualiti merupakan satu asas yang sangat penting dalam usaha melahirkan generasi yang kompeten dalam apa jua bidang. Jadi, bahkan Islam sendiri itu menuntut kita untuk berjihad dalam menuntut ilmu. Sebagai seorang pelajar yang berlatar belakangkan Fakulti Pendidikan Islam, pada pendapat saudara sendiri, apakah maksud pendidikan berkualiti dalam konteks SDG dan juga dalam konteks Islam itu sendiri? Dipersilakan saudara. Mohon izin, Dr. Asma. Baik, untuk terkait pendidikan berkualiti atau quality education dalam ranah SDGs, itu adalah sebuah pandangan atau sebuah harapan dari PBB atau UN yang mencanangkan bahwa pendidikan itu adalah sebuah masalah yang perlu diperhatikan karena tidak semua kalangan masyarakat yang ada di dunia yang mendapat pendidikan setara. Apakah pendidikan setara perlu setara? Apakah karena tidak adanya sekolah? Tidak. Sekolah yang ada di dunia itu sangat banyak sekali. Tetapi apakah berkualitas? Tidak. Itu yang menjadi masalah yang di pendidikan. Ada banyak sekolah yang menjadi pusat pendidikan, tetapi kualitasnya kurang memadai. Yang dimana ada banyak daerah yang bahkan tidak punya sekolah atau punya sekolah yang tidak memiliki kualitas yang cukup untuk memberikan pendidikan yang layak bagi penduduk-penduduknya. Contoh kalau di Indonesia ada daerah-daerah seperti Kalimantan, Papua yang masih memerlukan pendidikan yang berkualitas, bukan sekolahnya saja, tapi sekolah yang berkualitas, fasilitas yang berkualitas, guru yang berkualitas, dan juga fasilitas tadi yang berkualitas.
Jadi kalau dalam SDGs sendiri pendidikannya berkualitas itu berupa pendidikan yang bisa diakses untuk semua orang tanpa melihat orang itu orang mana, agamanya dia apa, dia ras apa, dia yakin dengan Tuhan yang mana. Semua kalangan perlu untuk dikasih pendidikan, diberikan pendidikan. Itu kalau dalam konteks SDGs. Tapi untuk apakah dalam konteks Islam itu berbeda? Tidak. Karena sebenarnya SDGs yang dicanangkan oleh UN itu tidak jauh beda dengan pendidikan yang ada di Islam. Di mana Islam memandang pendidikan sebagai cara untuk membentuk individu yang berkarakter, yang memiliki value, bukan hanya value di intelektual, tapi juga di moral. Jadi antara kedua pandangan ini, pendidikan dianggap sebagai pembentukan generasi yang berkualitas. Maka dari itu, UN mencanangkan quality education, bukan quantity education ataupun hal yang lainnya, tetapi quality education. Perlunya adanya education yang memiliki quality yang bagus. Itu menurut saya. Baik, terima kasih kepada saudara Isna atas jawapan yang cukup baik. Baik, saya kira satu poin yang cukup penting disampaikan oleh saudara Isna sebentar tadi. Kita lihat bahawa pendidikan berkualiti itu bukan sahaja ditekankan secara umum, tapi juga ditekankan oleh agama Islam kita sendiri. Baiklah, seterusnya Saudari Azra. Dunia hari ini yang penuh masalah melibatkan berbagai aspek kehidupan telah mendorong kepada wujudnya SDG 17 oleh PBB. Namun, hari ini kita lihat kualiti pendidikan yang lemah telah meningkat usaha kita dalam mencapai SDG. Jadi, pada pandangan Saudari Azra sendiri, apakah punca dan masalah yang berkait rapat dengan kualiti pendidikan yang menjadi penghalang kepada tercapainya SDG? Dipersilakan, Saudari. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi salam perkenalan kepada Dr. Asmawati Muhammad sebagai pensyarah kanan Sains dan Pengajar Islam merangkap Timbalan Pengarah Pusat Peradaban dan Laut Universiti Malaya, rakan-rakan seperjuangan daripada UM dan rakan-rakan kenalan baru dari Universiti Muhammadiyah Yogyakarta. Jadi pertamanya mohon maaf atas suara yang tidak berapa baik, tapi insyaAllah saya akan cuba teruskan. Jadi berdasarkan soalan moderator sebentar tadi, apakah faktor atau cabaran yang berkaitan dengan kualiti pendidikan yang menghalang kepada pencapaian SDG menjelang tahun 2030? Jadi kita lihat sebenarnya banyak cabaran yang berlaku, banyak halangan yang berlaku, tapi pada hari ini saya akan fokuskan antara punca utama yang menjadi penghalang kepada pencapaian SDG dalam kualiti pendidikan ini, iaitu berkaitan impak daripada wabak pandemik COVID-19. Seperti yang kita tahu, pada tahun 2020 dunia diserang dengan wabak pandemik menyebabkan hampir keseluruhan dunia lumpuh. Hampir semua sektor dalam dunia ini terpaksa diberhentikan buat sekitar waktu, termasuklah sektor pendidikan itu sendiri. Jadi antara masalah yang berlaku adalah learning gap issue. Jadi kalau kita nak tahu apa itu learning gap issue, learning gap merupakan satu jurang yang berlaku, satu perbezaan antara kemajuan akademik, akademik sebenar pelajar dan apa yang diharapkan daripadanya pada peringkat tertentu seperti peringkat umur atau grad tertentu. Secara simple word ni kita boleh kata mereka tidak mencapai standard. Dan kita tahu kenapa learning gap issue ini berlaku sepanjang COVID-19 adalah kerana kita kehilangan waktu belajar. Kerana pada waktu itu ramai pelajar tidak dapat hadir ke kelas dan kerana sekolah ditutup, dan ini menyebabkan learning gap itu berlaku. Dan khususnya bagi mana-mana kawasan yang datang daripada pedalaman, kalau di Indonesia di Kalimantan, kalau kita di Malaysia tidak ada Sabah dan Sarawak yang tiada akses kepada digital dan teknologi pada waktu pandemik. Kerana kita tahu pada waktu itu kita mula bergerak ke arah online based learning. Tapi bagi kawasan-kawasan yang tidak dapat akses kepada pendidikan secara online ini, pendidikan mereka terganggu dan akhirnya mereka terpaksa berhenti untuk meneruskan silibus pendidikan mereka. Dan ini menyebabkan berlakunya jurang pendidikan yang semakin tinggi. Kalau kita lihat pada tahun 2020, tidak silap saya di Malaysia sendiri,
pelarang pelajar SPM kalau di Malaysia, kami perlu menduduki peperiksaan SPM pada umur 17 tahun. Tapi pada SPM 2020, mereka mengambil SPM ketika mereka berumur 18 tahun. Ini kerana disebabkan wabak pandemik yang telah memberhentikan pergerakan dunia pada waktu itu. Dan antara masalah yang kedua ialah iaitu tekanan akibat kita bertukar dalam cara pendidikan. Saya nak tanyalah semua, suatu online kelas, siapa je yang rasa tekanan atau stres dalam kelas? Ada tak? Ada. Termasuklah saya juga. Dan ini kan sebab kita tahu kan, kalau dalam kelas kita belajar dengan kawan-kawan, kalau tak faham kita tanya sebelah, kita boleh main dalam kelas sama-sama. Tapi bila semua berubah kepada online, kita tiada kawan. Kita hanya berdiri di depan, kita hanya duduk depan laptop, itu pun kita tak tahu apa yang kita belajar. Betul? Termasuklah saya juga lah. Dan tekanan ini bukan hanya diterima oleh pelajar, malah kepada guru-guru, kepada pendidik serta ibu bapa di rumah. Seperti kalau bagi contoh lah, ibu saya sendiri seorang guru. Apabila online kelas berlaku, memang nampaklah stres. Itu pun ada yang guru rasa tekanan sebab mereka pun macam terpaksa menukarkan cara pendidikan. Dan ada kan, kalau dalam kelas online tak semua pelajar masuk. Dalam pensyarah panggil baru nak buka mic. Itu pun tak tahu nak buka mic ke tak kan. Jadi itulah yang berlaku. Dan hal ini bukan hanya berlaku dalam pendidikan tinggi, malah dari pendidikan rendah. Kalau di Indonesia SD, sekolah dasar. Kalau di Malaysia daripada tadika jadi. Dan ibu bapa juga mendapat tekanan lah kerana mereka perlu menyediakan platform dan alat-alat untuk belajar secara online ini. Dan disebabkan tekanan perubahan ke arah online learning method ini, selain daripada pendidikan, research activity dan academic collaboration juga telah terganggu, dan ini menyebabkan pencapaian dalam bidang saintifik ini semakin berkurangan. Dan antara masalah yang seterusnya ialah berkaitan dengan increase of dropout rate, atau kita boleh katakan peningkatan ramai yang berhenti sekolah. Betul? Ini kerana berpunca daripada ekonomi dan juga masalah kehilangan minat untuk belajar. Para pelajar yang khususnya datang daripada latar belakang yang keluarga yang kurang berkemampuan atau tidak mendapat akses kepada pendidikan secara digital seperti tadi saya katakan, mereka ini mendapat tekanan. Kerana kita tahu waktu pandemik ini semua sektor terpaksa ditutup dan boleh kata ramai yang kehilangan kerja. Jadi mereka kehilangan mata pencaharian mereka sendiri. Jadi ramai pelajar, anak-anak khususnya, mereka mengambil keputusan untuk berhenti sekolah dan membantu keluarga untuk menampung keperluan hidup sewaktu pandemik COVID-19 itu. Dan antara sebab lain juga kenapa peningkatan kadar para pelajar yang keluar sekolah ini juga meningkat adalah kerana mereka tiada peluang untuk menyambung pelajaran secara pendidikan secara maya ini, kerana mereka rasa mereka tertinggal belakang dengan rakan-rakan mereka. Dan terdapat satu fakta yang terdapat satu survei yang dilakukan oleh Global Initiative on Decent Job for Youth pada tahun 2020 yang mengatakan bahawa 1/8 daripada anak muda tidak mendapat akses kepada pendidikan kerana mereka kehilangan minat untuk belajar. Dan dalam kalangan 1/8 ini, mereka ini merupakan golongan anak muda yang datang daripada daripada mereka yang datang daripada keluarga yang berpendapatan rendah. Jadi bagi saya inilah antara cabaran terbesar untuk kita mencapai kualiti pendidikan menjelang tahun 2030, kerana 5 tahun dunia diserang dengan wabak pandemik dan sekarang dunia mula mengambil langkah untuk kita melangkah ke fasa pasca pandemik COVID-19. Jadi itu saja daripada saya. Baik, terima kasih Saudari Azra. Jawapan yang cukup membuka mata kita melihat betapa besarnya peranan pendidikan dalam secara global untuk mengatasi pelbagai masalah yang timbul pada hari ini. Baiklah, hadirin sekalian, sekarang kita akan masuk kepada pusingan yang kedua. Okay, masih bersemangat ya semua? Baik, okey. Baiklah, kita kembali kepada Saudara Isna. Okey, Saudara Isna, sebentar tadi kita telah bincangkan punca dan masalah yang berkait dengan kualiti pendidikan. Dan kita dapati bahawa kualiti pendidikan ini sangat penting dalam usaha mencapai SDG. Jadi, pada pendapat saudara sendiri, bagaimanakah pendidikan berkualiti membantu mencapai SDG? Dipersilakan saudara. Perlu menjadi disclaimer,
tentang SDG bagi yang belum tahu itu sebagai sebuah pandangan dari UN atau PBB yang menginginkan untuk menghapuskan penderitaan masyarakat yang di dunia. Ada 17 tujuan atau 17 goals, 17 goals. Salah satunya adalah quality education, yang dimana nomor 4 ini atau tujuan keempat ini, yaitu education with quality, itu menjadi salah satu pilar dari SDGs. Kalaulah misalkan tidak ada satu goals ini, yaitu pendidikan yang berkualitas, itu tidak akan bisa tujuan yang lain itu berjalan secara sustainable. Apakah bisa berjalan tanpa pendidikan? Semua itu bisa. Apakah bisa dibacakan dengan tidak menggunakan pendidikan? Bisa, tetapi tidak akan bertahan lama, tidak akan berkelanjutan. Contoh, ada tujuan menghilangkan kemiskinan. Apakah bisa diatasi tanpa pendidikan? Bisa. Bisa hanya dengan uang. Tetapi apakah itu bertahan lama? Tidak. Apakah kesehatan bisa diberantas tanpa adanya pendidikan? Bisa. Hanya dengan obat, tanpa harus pasien itu tahu dia penyakitnya apa, harus apa, dia harus melakukan apa agar tidak terkena penyakit itu lagi. Tapi apakah bertahan lama? Tidak. Maka quality education adalah sebagai kunci atau pilar dari terbentuknya sustainable itu sendiri. Seperti yang dikatakan kemarin di seminar kemarin, Pak Nurwanto mengatakan, kalaulah bisa melakukan yang lebih baik, kenapa melakukan yang hanya baik saja? Maka dari itu, education is a gate for a better life. Pendidikan itu adalah gerbang dari kehidupan yang lebih bagus, yang lebih baik. Apa itu kehidupan yang lebih baik? Yaitu kehidupan yang bisa berlanjut, kejayaannya bisa berlanjut. Maka sustainable itu bisa dicapai dengan quality education, yang dimana ketika sudah orang memiliki pendidikan, masalah kesehatan bisa teratasi dengan optimal, dengan maksimal. Contoh, ketika orang memiliki penyakit COVID, kalau dia hanya berobat, dia bisa sembuh, tetapi tidak bisa menghindari penyakit itu lagi di kemudian hari. Apakah orang yang tahu ciri-ciri flu itu bisa menghindari flu? Tentu saja bisa. Itulah pendidikan. Pentingnya pendidikan, pentingnya adanya knowledge yang didapatkan orang-orang. Maka perlu adanya quality education yang menjadi pilar dari SDGs, yang sebagai pintu menuju sustainable itu sendiri. Baik, terima kasih Saudara Isna, jawapan yang cukup jelas dan padat. Saya quote lagi sekali, quality education penting untuk membawa kepada kehidupan yang lebih baik. Baiklah, seterusnya Saudari Azra, punca sudah kita tahu, kepentingan pendidikan berkualiti juga sudah kita diskusikan. Jadi Saudari Azra, pada pendapat anda, bagaimanakah cara untuk kita menambah baik kualiti pendidikan? Dan apakah contoh tindakan yang boleh diambil oleh mahasiswa untuk memastikan kualiti pendidikan dalam mencapai SDG? Dipersilakan. Baiklah, terima kasih atas soalan yang diajukan. Tadi sebagai tahu, kita dah ada masalah, kita dah ada punca, jadi kita perlu analisis. Dan seperti yang Saudara Ismail kata, pendidikan ini merupakan kunci kepada SDG ini sendiri. Sebab kita tahu, kalau di UM sendiri, kita kata ilmu punca kemajuan. Jadi nak kata betapa pentingnya ilmu itu bukan sahaja kepada orang Muslim, malah kepada seluruh umat manusia. Jadi kalau kita lihat apakah cara atau langkah yang kita boleh ambil untuk kita mengatasi masalah-masalah kualiti pendidikan yang berlaku, antara contoh yang kita boleh lakukan adalah dengan kita mengimplementasikan nilai-nilai SDG dalam course syllabus untuk kita memberi kesedaran kepada para pelajar. Sebab kita tahu, kita ni merupakan pelapis dan pewaris kepada tampuk kepimpinan negara pada masa hadapan. Jadi sebab itulah kita perlu mengimplementasikan SDG ni, kerana kita tahu 17 SDG yang ada ni sebenarnya adalah untuk mencapai kemajuan, untuk mencapai kesejahteraan dunia menjelang tahun 2030. Jadi antara langkah lain adalah dengan kita melakukan practical and hands-on experience. So, kita tahu waktu pandemik COVID-19 itu sendiri, ramai pelajar yang tidak dapat akses kepada latihan secara amali. Kalau
rakan-rakan di Universiti Malaya, kita buat eksperimen secara online, kita main lukis, kita main kita lukis gambar radar, kita lukis gambar highway. Itu sahaja yang kami boleh lakukan disebabkan pandemik COVID-19. Jadi antara langkah kita boleh atasi kembali adalah yang kita mempergiatkan kembali amali ini secara lebih banyak, khususnya kepada jurusan-jurusan atau bidang-bidang pendidikan yang memerlukan kita kata kemahiran secara hands-on inilah. Dan selain itu juga kita perlu menjadikan make the development of the soft skill as the main focus of education. Sebab kita tahu kita nak menjadi pelajar ni bukan hanya cemerlang dalam bidang pendidikan, tapi kita ingin menjadi pelajar yang cemerlang secara keseluruhan, termasuk dalam semangat kerjasama, leadership, critical thinking and a lot of things. Jadi bagi saya pada masa kini kita perlu memasukkan, kita perlu kerangkan perkara-perkara seperti ini sebab kita pernah hampir ketinggalan ke belakang disebabkan pandemik. Oleh sebab itu inilah langkah antara kita gerakan khususnya sebagai seorang mahasiswa. Jadi untuk saya ceritakanlah apa yang kami rakan-rakan universiti lakukan sebagai cara kami untuk mencapai matlamat pembangunan lestari menjelang tahun 2030 dengan menggunakan konsep Eco Bazaar Program. Jadi Eco Bazaar Program ini dengan tagline kami iaitu Be Green, The Exemplary, merupakan satu usaha yang telah dilakukan oleh para rakan-rakan Universiti Malaya yang ada di hadapan anda semua, di mana ia hanya bermula daripada sebuah tugasan kuliah yang telah diberikan oleh Dr. Asmawati kepada kami. Tapi dengan program ini, ia telah memberikan kesedaran kepada kami semua tentang kepentingan seperti yang Dr. Asmawati kata semalam, dunia mempunyai masalah dalam fasilitas industri dan pelbagai pencemaran telah berlaku, pencemaran air yang telah memberi kesan kepada kehidupan akuatik semua. Jadi dengan program ini, ia telah memberikan satu pembuka mata lah kepada kami bahawa tanpa kita sedari, kita sebenarnya telah mencemarkan alam sekitar. Jadi kita lihatlah sama-sama di video ini. Ini merupakan usaha kami semua yang ada di sini, termasuklah rakan-rakan kami yang ada di Malaysia. Jadi konsep Eco Bazaar Program ini adalah dengan kami melakukan jualan amal dan juga pakaian yang terpakai yang masih boleh kita pakai dengan harga yang murah. Jadi untuk program Eco Bazaar Lestari ini kami memfokuskan kepada mahasiswa di Universiti Malaya itu sendiri. Kami ingin mengucapkan tanya kepada Lestari Shop yang kami menyoba usaha ini menjadi pelajar Afrika. Dan usaha baik kami ini hanya bukan sahaja disambut baik oleh para pelajar, malah di peringkat pentadbiran di Universiti Malaya iaitu dekan pengajian kami serta timbalan Chancellor dan serta daripada wakil daripada Kementerian Pengajian Tinggi. Dan atas usaha yang baik bagi memelihara alam sekitar bagi Eco Bazaar Lestari. Ini merupakan satu pendekatan kreatif. Kami daripada program sains penggunaan pengajian Islam Akademi Pengajian Islam Universiti Malaya. Be Green, Be Exemplary. Jadi pakaian-pakaian yang masih lagi available selepas kami tamat di program ini, kami telah berikan kepada pusat-pusat yang layak seperti kita berikan kepada warga yang golongan-golongan homeless atau gelandangan serta kita semula pakaian-pakaian ini
supaya alam kita ni lebih terjaga lah. Jadi itu antara ini merupakan antara usaha utama kami lah sebagai pelajar Universiti Malaya atas tunjuk ajar daripada Dr. Asmawati dalam pengajian ilmu wahyu dan fenomena alam untuk kita, untuk kami sendiri lihat dan sedar bahawa seperti yang Dr. Asma kata, tangan-tangan seperti yang kita tahu Allah sendiri berfirman dalam Al-Quran bahawa tangan-tangan manusia inilah yang merosakkan bumi. Jadi kita yang merupakan seorang khalifah Allah ini, kita perlu bertugas kembali, bertanggungjawab kembali untuk kita menjaga dan melestarikan alam serta memakmurkan bumi kerana ini merupakan satu tuntutan oleh agama. Selain daripada itu juga, selain daripada Eco Bazaar Lestari ini, kami telah panjangkan projek kami kepada Eco Bazaar Masjid, di mana pada waktu ini target kami adalah kepada masyarakat setempat, dan pada waktu ini juga kami telah berkolaborasi dengan MGTC, iaitu Malaysian Green Technology and Climate Change Corporation di Masjid Jamiatul Quran di Malaysia, dan program ini mendedahkan kami juga kepada masyarakat dan memberi kesedaran kepada masyarakat itu sendiri tentang kepentingan untuk menjaga alam sekitar daripada diri kita sendiri. Tanpa kita sedar, mungkin kita kata saya tak buat pencemaran alam, saya tak ada bakar sampah, tapi tanpa kita sedar apa yang kita pakai pada hari ini mungkin sebenarnya mencemarkan alam sekitar. Selain daripada itu juga, kami menyambung projek kami kepada Eco Bazaar Surau, di mana target audiens kami pada waktu ini adalah golongan-golongan yang datang daripada keluarga berpendapatan rendah. Jadi kami dekati masyarakat ini dan kami memberi pendedahan kepada mereka, dan di samping itu kami dapat membantu mereka yang datang daripada golongan yang berpendapatan rendah ini untuk mendapat akses kepada pakaian yang lebih selesa. Dan projek terakhir kami adalah Eco Bazaar Shop, yang mana pada waktu ini kami memfokuskan kepada pelajar Universiti Malaya khususnya secara keseluruhan. Dan pada waktu ini juga kami telah memberi tunjuk ajar kepada mahasiswa di Universiti Malaya tentang kepentingan menjaga alam sekitar. Jadi bagi saya, usaha daripada Lestari Shop atau kita katakan kalau di Universiti Malaya, di akademi kami ni, kami ada satu kedai yang beri Lestari Shop. Jadi kedai itu telah disambung, kedai itu sebenarnya telah ditutup pada satu waktu, dan Ustazah Asma telah mengajar kami dan menyuruh kami mendidik kami untuk kita membuka kembali. Dan insyaAllah projek ini kita akan teruskan dalam lajnah kami dengan Imarah Eco-Friends sebagai satu cara untuk kita memberi pendedahan kepada mahasiswa di Universiti Malaya dan mahasiswa lah secara khususnya kepada seluruh mahasiswa untuk kita mencapai SDG itu sendiri. Jadi sekian saja daripada saya. Baik, terima kasih Saudari Azra atas jawapan dan contoh tindakan yang cukup menarik dalam usaha kita mencapai maklumat SDG yang diceritakan. Dan saya kira banyak lagi usaha-usaha lain yang kita boleh buat sebagai mahasiswa untuk sebarkan lagi kesedaran SDG ni kepada orang ramai. Jadi hadirin sekalian, kalau kita nak mencapai satu maklumat, jangan hanya fokus kepada masalah, fokus juga kepada solusinya. Okey. Baiklah, hadirin sekalian, kita sudah menghampiri penghujung diskusi forum kita pada pagi ini. Jadi sebelum melakukan tirai, tentu sekali kita nak dengar sedikit kesimpulan daripada para panel kita pada pagi ini. Okey, jadi dipersilakan Saudara Isna, sedikit kesimpulan ringkas. Jadi kawan-kawan semuanya, untuk terkait quality education atau pendidikan yang berkualiti ini, jangan dianggap sebagai sekolah yang berkualitas. Jangan dipandang sebagai berarti pendidikan berkualitas adalah sekolahnya yang gedungnya tinggi, sekolah yang punya kolam renang, sekolah yang gurunya bagus. Pendidikan berkualiti ini adalah sebuah pandangan bahwa di setiap saat, di setiap benda yang ada di sekitar kita bisa menjadi sebuah pendidikan. Kita semua orang, terkhusus mahasiswa pendidikan, kita harus menjadi agen dari pendidikan itu sendiri, di mana semua value yang ada di dunia kita perlu sampaikan, meskipun itu tidak melalui sekolah, karena tidak semua orang harus belajar melalui sekolah dan tidak semua orang memiliki kesempatan. Maka kita harus menjadi agen yang menyampaikan value-value tersebut. Baik, terima kasih Saudari Isna. Seterusnya Saudari Azra, sedikit kesimpulan daripada forum kita hari ini.
Baiklah, terima kasih Puan Moderator. Jadi secara kesimpulan lah, apa yang kita seperti yang saudara Nadia katakan, kita tak boleh fokus kepada masalah, kita boleh fokus kepada solusi. Dan sekarang ini ialah tugas kita sebagai pelajar yang merupakan waris kepada kepimpinan negara untuk kita mencari solusi. Bukan sahaja dalam bidang pendidikan, malah secara keseluruhannya. Tetapi ianya bermula daripada satu pendidikan. Jadi sekiranya kita masih mempunyai peluang untuk mencari ilmu itu, carilah ilmu kerana kita tahu mencari ilmu itu adalah satu fardu ain, satu tuntutan yang Allah wajibkan kepada setiap hamba-Nya. Dan saya begitu juga, apa yang saya boleh katakan ialah dalam pendidikan kita tahu ilmu tanpa amal adalah ibarat pohon tanpa buah. Jadi sebab itulah kalau kita ada peluang untuk kita kembali kepada masyarakat untuk menambah bakti dengan ilmu yang kita ada, maka kita harus lakukan supaya bukan saja SDG, malah tuntutan Islam untuk kita memenuhi 5 maqasid syariah itu kita dapat sempurnakan dan menjadi hamba Allah yang sekali lagi kita dapat menjadi hamba Allah yang memakmurkan bumi dan melestarikan alam itu sendiri. Jadi sekian sahaja daripada saya. Terima kasih. Baik, terima kasih Saudari Azra. Jadi alhamdulillah sempurnalah sudah kesimpulan daripada kedua-dua panelis kita. Dengan berakhirnya pusingan kesimpulan sebentar tadi, maka berakhirlah diskusi forum kita pada hari ini. Jadi saya nak memetik sedikit kata-kata hamka mengenai ilmu. Semakin banyak ilmu, semakin lapang hidup. Semakin kurang ilmu, semakin sempit hidup. Sangat berkait rapat dengan pendidikan berkualiti yang menjadi asas kepada tercapainya SDG. Hadirin sekalian, dapat kita simpulkan untuk mencapai kesejahteraan sejagat dari pelbagai aspek kehidupan. Dalam kata makna nak mencapai SDG pada hari ini yang kita ceritakan, sistem pendidikan perlulah sentiasa dititik beratkan bagi melahirkan generasi berilmu yang mampu mengatasi segala cabaran dunia hari ini agar mampu membawa manusia keluar daripada segala permasalahan dan kesempitan yang ada. Jadi saya kira sekian sahaja diskusi forum kita pada pagi ini. Terima kasih kepada para panel atas perkongsian yang cukup bermanfaat. Terima kasih juga kepada para hadirin kerana sudi sama-sama mendengar. Semoga sedikit sebanyak memberi manfaat kepada semua. Dan akhir kalam, maafkan saya atas kekurangan diri. Yang baik datang dari Allah dan yang lemah datang daripada saya sendiri. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya serahkan kembali kepada pemerintah. Baik hadirin yang berbahagia, terima kasih kita ucapkan untuk Saudari Nada Sofia binti Muhammad Al-Ihsan selaku moderator dari Universiti Malaya atas panduannya dalam seminar yang sangat menarik tadi. Dan juga dua pemateri kita yang tidak kalah serunya, ada Saudari Azra Afika binti Muhammad Hair dan Saudara Isna Marzuki serta Ali dari Universiti Malaya dan Universitas Muhammadiyah Yogyakarta. Baik hadirin semuanya, melangkah ke acara selanjutnya. Kini tibalah saatnya kita memasuki acara penyerahan souvenir atau sertifikat untuk moderator dan para pemateri kita. Sertifikat souvenir pertama akan diberikan oleh Saudari Anissa Dwi Hartati, mahasiswi Universitas